la penyo nang litum nili la so kita pun nang pijet pe lang na hai at least kang bura teman ke da ko pilo ipu da pulo bamun ang hu pensi bamun jeplang lo bamun acip brahmin acip ang hu pensi bamun atum akhai bamun akhai jeplang Ksatrio tu la dun ko bang ksatrio polo la tu mo bang ke apang dan si jeplang la boisho dombang la business ke claim tu akhai dombang la tade itung karbi itung business claim dun lo te boisho kali lo la ke akhai alam pina la si boisho dun ke bamun apok pen si jeplang anke kumar dun lo ksatrio jadi koi Shudra tu laki kang day ne tu lo kang day ne tu pulote ini tu karbi tu handa hadak sinang bidun kok lo tribal tu hananta latung ke bambu naking pak dan sinang chon jadi bambu naking pak dan sinang chon lasi BJP tu non ke claim alang itu claim kiri jobji Athima alang itu BJP adom hanke RSS atum si ordar ke PTT non koson si ordar ke piloma la anda dolo non karbiang non se plang bom lo ilitum unconscious e make plang predict si ilitum tini ne dat asan je plang bom lo bangun itu aking pak pensi itu manlo besi pun ajar itu pulo kali warni sihat orisa ben inura profesor banglo nili pulo itu tribal tu manda aking pak pensi na chon busi nang tu puge pulhe amat pupe tu alang li pun sidul kas tu manda ki pujot ke pujade na pun seta kali la ta ko kitab do tu lelo ti lahu lada apita apa do tulel akita ador lege to do ke so doi doi da li nang litum lang tami je nam lok lok tami ador na so si sikap phok ye lokson chodan de bhagavad gita dak pulo chapter 3 lapen anding so kriket thom long pulo bir thike munit indeng pivet kedu indeng pivet indeng sige bangun lo indeng sige ksatrio lo indeng sige boisho lo indeng sige shudra lo dak tribal putokti tribe putokti tamane tribe ke hala shudra lo sidolo hala to matenge lage krishna ibu ante itum handa hala aklas kang day ngelong si dikok le tompan la si non BJP sarkar tu council benta kopia pasi appointment tribal tompan pipede master kopia pasi pinjong sede ko pulo aking pakarung ni do bangle lubitan deko alam thegala helo nange king pakarung si do nai ke than je bangali nange lasi appointment pipe appointment abinong council long si jata ke claim nangi grade 4 anke grade 4 ben grade 3 an ke council long si appointment pinangi grade 2 ben grade 1 ke la ka Assam government si claim po la ke grade 2 bang ke la ka state government si claim po grade 1 bang ke lage APSC ben si claim po Assam Public Service Commission pen arona tenge non ke itung si long pulo nang tum si jata claim nilo pulo claim non nang tum si pulo aman non ke pion sugidar LD assistant master kang vai anta hago hati si ke claim hadapan sinangat toy kopi pun lo lagi claim ke karbi tribal atuman kilonjia homia lapen ke adivasi atuman ke
Bamun aking pak pansin nage concot ke latung ke kam si klem cot ni keter akam ka seur akam bang hige war kasapa kako lai hu akam si klem cot ni ala tung ipu la pot si ili tompan sakorinang pipe la pen itu mapan nak piduk akam si klem non ili tum ake hai richard tok bi panak juten ni ke klem kle puji ni ke klem kle puja ho klem kle alang li betang ke sita alang li bi pi long si dolo ke di amne ke hoi don bang lo ke di alang li la hele ani ngar lo pen ke pi se si nang idun kang tungau hai delu ni ta chini ati ma apusar ta alang li PHLC joy sing tok bi ake hai kalimala alang li PHLC alida lapen alang li po lapen apuno pesar tum anta PHLC mune tai se Nelson Tokbi luna lunpi lapen ke Wilson Tokbi lapen kuman man lo nya Tokbi do tulang hala tum anta PHLC sai sel ni tum hasilong PHLC rally meeting dun rapet kilo alang le tum pen lasine li sini Richard Tokbi tanya lo pengen ang dun tung pilo PHLC lo sita alang lipan kokhet alang lipan RSS tum kokhet atik sete alang ita Bharat Mata ki joy bo hang dum det lo bon hang wek lo alang litu Bharat ke pilo mata ke pilo hang dum dia ko chini na la kama be hang ta bare ko lo di Bharat ke isi attract lagi karbi puason attract lagi Bharat attract lagi anya Bharat ke lagi ram akorti lo ai ika claim Bharat attract man lo alang itu lapen hala bangsa Bharat attract aman amen tensi India adang sita ada amen da irdeadler Josi ini tum karbia tum chan big hangjang ronda cedan big hangjang puasonte India adang sita karbiang long pusi pudet dia porlo sita itu mundone dan lo hala bangke ban Nagaland pudet dia porlo Garo Hills pudet dia porlo sita itu mundone dan si hala Bharat tribe atum hala tum adhormo pen japen barlo aman il tumhan pilulo hala to dormo tenge itum dia alum itu makin pagarum situ setala bang itum hanang than hedet lo ama itum lut dun karet lo non lasi ini tum BJP lo ba kongres lo dak itum dan itum parti si idun ke puji mene parti ya parti le politik le ko pwede karang lo parti si gitu lo sedai dung ko pia parti lo la bang lang le tu la tu ba parti ke RSS atum ordar ben si kame claim lagi la pen RSS atum ke pulo tribal atum ke itu hal atum ake nga room si donanjik la porsi ni tom pan sakori kanan pipe non long lia patata nang ipiteji si ketai karbiang long lia patata kacuning gri nang jik kopian lam le long lata long lia patata hana rong asar tu barame kar dom han hodayat long le hana so long le si patata pipit nang pokente rong asar dom bang patata piet lo patata puge pilo patata puge kehok pugo kopi lo ke hok mande kopi alam lo la ohomnya takali Bengali takali lake Hindi takali Sanskrit takali lake Parsi itu malam Parsi ke malo Iran itu pilo hala tu bamu hala tungke non nilium India so bamun Kshatriya tu Muslim henopik pulo badi apusar tungge Muslim sai se hai Iran lo do ye akhe me thang akhe tungge itu mana pacu belok lo badi lai ho alam
hala tungge area nakhe bamon khatria tungge area nakhe chini nangi pirke la salam bang India independence ke hang hiako opilo ka